Bolesław Leśmian, Jadwiga Cień za cieniem się ugania, a motyla motyl ściga Rozpłakała się w lesie niekochana Jadwiga Raczej ciało niepieszczone wilkom rzucić w bór zaborem Niż nie zaznać pieszczoty choćby nawet z potworem I wypełznął czerw spod ziemi z wilgotniałym pyskiem czynny Ot ja ciebie popieszczę, ot ja właśnie, nikt inny Obejrzała się na drogę i na tuman poza drogą. Oprócz ciebie na świecie nie mam czerwiu nikogo. Legła przy nim na murawie, głowę wsparła o kamiążek. Miała kilka pierścień i łez kilka i wstążek. Owom twoja, pieść dosyta, nie szczędź w lesie mego ciała. Jam tu przyszła nie po to, bym się sama ostała. Wiatr warkocze jej z ramienia na to drugie ramię przesuł. Ona była nie swoja, a on rad był i wesół. Pyskiem własił się i włudził w piersi wonne jak dwa jabła, aż Jadwiga stęknęła, aż Jadwiga osłabła. Krew jej w głowie zachuczała, pogrzebnego echem dzwonu, a to była choroba i już blisko do zgonu. Inni boją się miłować krwi schorzałej szalenizny, a ja nawet potrafię kochać ciała zgnilizne. I przeniknął pieszczotami bezpowrotnie aż do kości. Nie, nie było na świecie tak niesytej miłości. Nie wiadomo, co za szumy z czasów bezczas zaszumiały, Gdy obnażył się w słońcu szkielet biały, bo biały. Maj był w lesie i na polu i opodal, na rozstaju. W maju działo się właśnie, tyle jeno, że w maju. Słychać było, jak w gęstwinie wiatr się krząta i chrabęści. Wtedy szkielet podskoczył i zacisnął swe pięści. Powiedz, czerwiu, gdzie jest tysiąc obiecanych w niebo ścieżek? a on tylko popatrzył i nic nie rzekł, nic nie rzekł. Powiedz, czerwiu, czy Bóg widział moje męki, moje żale i czy jest On w niebiosach, czy też nie ma Go wcale. A on zadarł pysk ku niebu i mackami wzruszył dwiema i pokazał na migi, że Go nie ma, bo nie ma. Więc ku snowi wieczystemu uchyliła nieco czoła i spojrzała w zaświaty, a tam nicość dokoła. A tam nicość rozścierwiona, od aż do Wyżyn i tańcował i śmiał się biały szkielet Jadwizyn.